Ben sana söyleyeyim Canan teyze. Yakında Toprak evlenir o kızla. Kalbi temizmiş, yüreği saf duygularla doluymuş. Bu Fatma kadını benim oğluma büyü yapmış olmasın ya. Allah muhafaza. Kız resmen Pamuk Prensesçilik oynuyor. Toprak da saf gibi kanıyor oyunlarını. Bak kızım Halil gelecek şimdi. Sen onun söyleyeceklerini bir dinle olur mu? Hah bak geldiler bile. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Ece, sana bir teklifim var. Ve hemen konuya gireceğim. Çok açık konuşacağım. Hazır mısın? Buyurun dinliyorum. Şu çalıştığın şirketten ayrılmanı istiyoruz. Bizim sana burada ihtiyacımız var. Toprak'la el ele verseniz, şu bizim problemleri çözseniz. Ha? Ben babamla da konuştum. O da çok sevindi. Zaten biz burada bir aileyiz, öyle değil mi? Ne dersin? Ben çok teşekkür ederim. Onur duydum. Ama Toprak bu kararınıza pek sıcak bakmayabilir. Biz böyle bir karar verdikten sonra toprağa ne oluyor? Ha? Ona laf düşmez. O ancak bizim söylediklerimizi yerine getirecek, o kadar. Abi, Ben hiç bölmeyeyim, size afiyet olsun. Toprak. Sofraya geç, iş konuşacağız. Sabah sağ salim kafayla konuşsak dedeciğim. Bu arada her yerde Atabeyler zor durumdalar. Batıyorlar diye laflar dolaşıyor. Bir de Fuat diye bir adam çıkmış ensemizde boza pişiriyor. Biliyorum. Elimizden geleni yapıyoruz. Bu Gonca var ya Gonca, bütün köylüleri bize karşı kışkırtıyor. Malınızı Atabeylere vermeyin diyor. Köylü kim daha iyi teklif verirse ona malını vermekte özgürdür diyor. Seni de bize karşı dolduruyor. Hayır dedeciğim, öyle bir şey yapmıyor. Bana müsaade. Toprak, sen bu ailenin geleceğisin. Benim soyadımı devam ettireceksin. Evi bu şekilde terk edip gidemezsin. Biz zaten Halil'le karar verdik. Ece kızımız bundan sonra bizim genel müdürümüz olacak. Birlikte çalışacaksınız. Hayırlısı olsun. Siz kararınızı vermişsiniz. Afiyetler dilerim. Halil Bey, Rıfat amca. Teklifinizi kabul ediyorum. Toprak ne derse desin, ben bu işi yapacağım. Ha? İşte bu be. Bizim istediğimiz Ece böyle bir Ece. Aferin sana. Arda. Nasıl bir insandır? Arzucuğum, nereden çıktı Arda? Bugün buradan çıkarken rastlaştık. Böyle ayaküstü bir sohbet ettik. Hidayet amcanın yanında çalışmaya başlamış. Ofise resim falan lazım dedi de... Sen de benim arkadaşım deyince sana bir sormak istedim. Arzu. Arda benim arkadaşım falan değil. Nasıl yani? Yani Arda Gonca'nın arkadaşı. Yalnız tam olarak arkadaşı mı o da belli değil. Herkes başka bir şey söylüyor. Peki siz neden bana yalan söylediniz? Arzucuğum, şimdi sen Toprağın Gonca'ya olan ilgisini biliyorsun. Şimdi biz sana Arda Gonca'nın arkadaşıymış ama aralarında da bir şey olabilirmiş desek... sen Toprak için çok üzülecektin. Kıyamadım sana, benim arkadaşım dedim. Yani bu Gonca'nın hem abimle hem de Arda'yla mı bir yakınlığı var? O kızdan her şey beklenir yavrum. Niye bu kadar şaşırdın? Peki abimin bu durumdan haberi var mı? Yok. Ama öğrenecek. Toprak da en kısa zamanda o kızın meşrebini öğrenecek yavrum.